Bayan Sutton. Bir dakika lütfen. Bekleyin. Alice, sen pizza istemiş miydin? Hayır. Durun. Grange ve Battery Place'in kuzeydoğu köşesine git. Pizzayı da getir. Sana önemli bir şey söylemek istiyorum. Claudia, güvenlikten Bill'i ara ve Fletcher'ın buralarda olduğunu söyle. Peki efendim. Sana önemli bir şey söyleyeceğim. Alice, Jerry'nin konuşmasını sağlamak için bildiğim her yolu denedim. Sen de dener misin? Söz veriyorum, güvende olacaksın. Olmaz, olmaz Alice. Bunu yapmak zorunda değilsin. Yapacağım. Aferin sana. Bu kutuya izleme ve dinleme cihazı koyman. Hemen. Merhaba. Bizi hala sıcak mı? Atla. Orada durmam pek akıllıca değil. Burası 42K, izliyoruz. Teşekkür ederim. Açlıktan ölüyorum. Ne? Harika, alsana. Al hadi. Orada görünüyor mu? Bugün farklı görünüyorsun. Yerini biliyoruz. İyi misin Alice? Hayır, iyi değilsin değil mi? Sana bu sabah söylediklerimi söylememeliydim. Ben sadece... bunu bir daha yapmam. İçimi döktüğüm için özür dilerim ama duygularıma hakim olamadım ve... Jerry, benimle ne hakkında konuşmak istiyorsun? Duyguları hissedebiliyorum ama düşünemiyorum. Hayır, söylemek istediklerimi hissedebiliyorum ama düşünemiyorum. Hayır, söyleyemiyorum. Birden unutuverdim işte. Yani düşünüyorum ama... Hayır. Devam Tıpkı, edin. tıpkı şey gibi. Mesela müzikle birlikte bir şarkı söylersin ama müzik olmadığı zaman sözleri bilsen de bir türlü şarkıyı söyleyemezsin. Anlamıyorum. Bir sorun mu var? Hayır, endişe etme. Sadece seni müziğin çaldığı yere götürmek istiyorum. Müzik Queens de mi çalıyor? Ne? Hayır, bugün değil. Queens mi dedi? Evet. Hava ekibi 1, onu kaybettik.